Benvenuti in questo nuovo video di Resident Evil 4 Allora, dato che sapevamo già che lì c'era una macchina da scrivere Ci sono andata subito almeno Mi tolgo questo pensiero Dei salvataggi automatici Eccetera eccetera Intanto però A parte mi sembra di aver visto qualcuno Quindi facciamo questa bella cosina Che qui poi siamo sicuri che nessuno va a controllare A fare nulla di strano Meno male Ecco, sì, ciao Ma perché sei qui? Mamma mia Eh vabbè Però quanto corri? Ah, c'è un altro, ok Non trasformarti, bravo 1, 2, 3, 4, 5, 6 Si può fare, si può fare tutto Eh, però state calmo, eh Facciamo così, è meglio No, ecco Come? No! Non ha preso lui! Oh mio Dio Ma no, perché? Che cosa brutta, no Maledetto Ben ti sta Ovvio, no Un coltello Coltello Non c'era No, forse l'ho preso, ok Da buono Con calma Oh mio Dio Con calma, con calma No, quando è buio qui Non so più che pensare Cosa fare Mi agito per nulla Ok, no Piano Ok No Ok Poi c'è Mangiafuoco Ok, no Però No, no, no Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Ma come osi? Lunido No Oddio Meno male Oddio No, no Mi sto agitando troppo Oh mio Dio Mi Uh No No Che fregatura Io ci speravo Ok A me l'è finita subito È finita Meglio Oh mio Dio Oh mio Dio No, no Ti prego Ti prego Fai degli ispiri profondi Ok Eh però E che è questa osa Campo minato Ok Ok Niente Serpente Bravi Qui Mamma mia Oddio No, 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 no Quando è buio Non mi piace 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 Che tal lato mi sta venendo anche mal di gola Accidenti Che già da qualche giorno Eh, non lo so Avevo i sintomi Dell'influenza Quindi Mamma mia Meno male L'ho scampata bella Meno male Mamma mia Ok Questo Sì Ma Non c'era qualcun altro Non c'era uno lì O è venuto da quest'altra parte No, no, no È rimasto lì Eh, che fai Sali su Se sali su Mi fa un favore Bravo Ok Non ti trasformare però Non ti trasformare Guarda Se ti trasformi Devo smettere di dirlo Mi sa Maledetto E io che pensavo Potessimo andare d'accordo Invece no Che roba assurda Ok Queste E dopo Chiamiamo Ashley Ok Ok Troppo lontana No Ok Meglio Haha Ok Ok Piano piano Sì Ehm Niente serpente Ti prego Grazie Almeno questa soddisfazione Me la danno Ok Ashley Brava Ashley Ah sì Dovrebbe venire qua giù Da sola Sì Perché tanto La strada è sgombra Quindi Vai tranquilla Ok Sì Ma la strada di sopra Un attimino Ok No Lasciamo stare Ah che bello Oddio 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 Adoro fare questa cosina Con Ashley È troppo bella Questa scenetta Da fare E anche il cavalluccio Sì Quanto è carina Io non smetterò mai Di dirlo Io adoro Ashley È troppo dolce È troppo dolce Io da Oddio Quanti anni avevo Quando ho giocato La prima volta Resident Evil 4 5 5 o 6 Io l'ho adorata Da subito Ciao mercante Che mi dai? Stranger Ah giusto Io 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 Vendo Questa La devo vendere Un attimino solo È troppo forte Ok così Ammelo un po' Di spazio in più Aspetta Che cos'altro ha? No Questo Ci servirà Ma dopo Poi Per adesso No Nient'altro Prenderei No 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 Però Andiamo avanti Nel prossimo video Ciao a tutti